Ya, selamat malam bosku. Salam jumpa bersama Geraha MBRK bosku. Kali ini saya akan ada tutorial lagi bosku. Mungkin sangat unik ya, nggak ada di mana, hanya ada di Geraha MBRK, di grup forum MBRK. Sebelum saya mengutip video ini, hanya cukup 5 menit saja bosku ya yang saya kutip. Tapi sebelum menyaksikan video ini, silahkan untuk yang bergabung di YouTuber, silahkan Anda meng-like, share, dan tentunya meng-subscribe ya bosku. Kenapa harus subscribe? Karena untuk menginformasikan di mana video-video tersebut yang akan muncul, jadi Anda akan tahu. Untuk yang tergabung di Facebooker, Anda bisa membagikan video-video ini kalau bermanfaat, atau Anda bisa menge-like, menge-share sebanyak mungkin supaya kenal teman-teman, tahu dan apa itu Geraha MBRK, apa itu MBRK. Ya, tutorial kali ini saya akan mengajari Anda yaitu tentang adanya burung masuk angin. What? Masa ada sih burung masuk angin? Ya, ada beberapa burung yang mengembang atau mengembung, akan tetapi dia bukan sejenis burung Kalimantan. Akan tetapi dia burung yang dimana sakit atau perutnya itu ngembung karena terjadi masuk angin bos. Ya, dimana cara mengatasinya? Bagaimana tutorialnya? Ya, kita yang pertama yaitu cukup menggunakan alat yang namanya jarum. Ya, jarum seperti ini ya bosku. Nah, caranya bagaimana? Kita tujuskan, tapi bukan seperti ini, cus gitu bukan. Nah, bagaimana caranya? Yuk kita saksikan video hanya kutipan 5 menit bersama Geraha MBRK. Mantap. Nice. Ya, ini bosku, caranya ini dia burung ngembung karena dia terjadinya masuk angin. Nah, jadi seperti ini. Jadi dia tidak sehat ya. Nah, jadi yang pertama kita ambil yaitu satu jarum seperti ini. Ya, jarum seperti ini dicobloskan, akan tetapi cara mencoblosnya bukan seperti ini ya bosku. Cara mencoblosnya seperti ini bos. Setelah dicoblos seperti ini, apa yang terjadi bosku? Nah, seperti ini ya bosku. Cara mencobloskan, lalu kita tarik, cus. Nah, langsung dia kempes bos. Nah, seperti ini. Ya, kembali sempurna ya bosku. Tuh, lihat apa yang terjadi. Ya, kembali sempurna dia bosku. Yang sebelah sini. Ya, kembali sempurna semua. Sambil kita pecet-pecet mas. Nah, ini ada lagi mas. Sebelah sini juga kita tusuk lagi. Nah, udah beres? Ya, sudah beres ya, sembuh ya. Oke. Ya, itu tadi ya bosku, tutorial malam ini cukup 5 menit belajar bersama Geraha MBRK. Jikalau Anda suka videonya, silahkan di like, share, subscribe, dan tentunya video seperti ini hanya ada di Geraha MBRK. Sukses selalu, salam jumpa bersama keluarga di Geraha MBRK. Mantap.